James Tweheyo agizire ngu abatuura batandikye kuhinga obwe nabo barikugumizamu n'okuronda amazima agari aha itaka eri. Naagira ngu eri baapangiise ririmu ab'ebibanja. Ab'ebibanja tiimwe? Imwe ab'ebibanja nimupangisa abakazi. Abakazi nibenda eky'okurya. Okwenda kuhinga abe naahinga. Otakwenda kuhinga owangye ngu akafeerwa, yaakyererwa arireere. Ndeebe oku baraagyere Mathias. Ekyo n'eky'okubanza. Ekyakabiri, mukariizingwa gavumenti yaabaha eitaka. Mwine terms and conditions, mwine lease. Itwe gavumenti etekubaha lease kandi kwija mukanyangaraza abandi abari neighbourhood. Abeebembezi ba disiturikiti egi bashabire owaabaire apangiise eitaka eri okugaruka na sente ze okwenda kureetaho obusingye. N'abantu aba baine capacity y'okurundaana milioni 19 bakazibagaruza. Museveni yaija aha president nakumbinga kwonka atakimbingire tinkutwara eitaka ryawe. Honourable ninkushaba oze aha floor ya parliament ogambirire abantu baawe. Obagambirire. Imwe ekyapa nimuza kukitunga mukaheebwa oha mukasharana n'oha? Ebyo nibyo birikutushobera. Teekwanga ngu Mathias na n'abantu be n'abagamba nabo batatunga omwanya ogu bakagukoreramu kwonka. Bakagutunga bata? Procedure bakaraba omuri ziiha? Mathias Ruhangaruho obaire naabinga abatuura naagira ngu ekibiina kikamupangisa eitaka eri omu byapa bibiri. Abampangiise bakampa ebyapa bibiri ebi bampangiiseho. Ekimwe n'ekiri aha aha rushozi orwa Kamirama ekindi n'ekirikushangwa Nyakarangara. Nyakarangara niyo eri eseeri. Eri erimu amabaare maingi? Nyakarangara neeha? Ey'amabaare eri Kuri harimu amabaare kuri. Very good. Nyakarangara bakagimpangisa emyaka 13. Kamirama baagimpangisa emyaka 25. Ahabw'okuba n'ebyapa bitakushushana. Abatuura nibagira ngu chairman w'ekibiina okupangisa eitaka eri akakikora nk'omuntu tarabamanyiise. Mathias, Ahabw'enki nooyenda kwija kurwana entaro zaitu? Reka twigwe boundary za kiri ekyapa ekiriho tureebe ahakikukoma, tushutame n'abantu abakukwatwaho twikirizagane nabo tubaguze oba tubagure. Omu majaani gangye bakambingamu, Reeba abashaija b'omushaija bakandaganisa obwoko. Omu musiri gwangye ahaifo era ngu reeba ngu ndi nimukungu gumwe, bambingamu. Hati obwire obu embuzi zangye n'ente tinkiine n'eki n'emwe, oburiisizo tiburiho. Mbwenu hati ogwo omushaija ku araagume omu itaka omu, nyowe nkaanye n'abaana bangye n'omukazi wangye, N'akate kangye kamwe aku nyine, ninza kubitooza nkahe mukama wangye. Omuri Buhweju, entaro z'eitaka ziretsireho emihondano omu batuura na munonga omu kyanga kya Kibarya. Gashakwa Juliet Kyarisiima.